Chömmet, stieget i in mis schöne Ruderbötli. Ich bring euch auf mis grosse Schiff. Dort han ich a gute Wundsalbi und es Pflasterli für den Daumen. Du Süßwassermatros! Ich bin kein Süßwassermatros. Ich bin ein Ritter. Und wer sind Sie eigentlich? Bin ein böser ein alten und ganz harmloser Seebär. Und das lustige farbige Federviech auf meinen Schultern ist mein lieber, lieber Papagei. Piratenschiff! Was? Wo ist das Piratenschiff? Psst, du Plapper. Ich wollte aber lieber nicht mitkommen. Oh, ruhig, du Plapper.